Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng lĕ khăp ling kơ mơi mơdah tơlơi yơh tơlơi yua dah ta ƀuh lu mơta kơ mơnuih ta hơdip lŏn ala anai ta ƀu thâo krăn ôh. Kơ tơlơi hơdip kơ ta pô yua hơget kơ tơlơi ta mă bruă lĕ lu arăng mưč, yua hơget lĕ abih bang bruă ta pơhiăp arăng ƀu kiăng hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi mơi anai lĕ mơi kiăng kơčưm ră anai lĕ abih bang bruă ta kiăng ta thâo, lĕ abih bang bruă kơ ta hlơi ta jing. Laih dơ̆ng tơlơi hiăp ta ƀôdah tơlơi ruă ruê. Yua či ƀơi arăng huĭ, ƀôdah či ƀơi arăng ƀu huĭ ôh kơ ta. Khă dah kơ sang anŏ ta kar kaĭ mĭt wa. Anŭn tơlơi cộng sản anai Việt Nam, ñu ƀu huĭ ôh ih mdrơ̆ng. Ñu ƀu huĭ ih kơtang. Ñu huĭ kơ bruă ih ngă đơi yơh ñu huĭ. Samơ̆ kơ tơlơi anai kơ mơi mơtă, yua tơlơi kơ abih bang mĕt wa, yua lu ayŏng adơi, ană tring, tui duah tơña kơ bruă. Lĕ kơ tơlơi hăng tơlơi yua hơget mơi pơhiăp arăng ƀu kiăng hmư̆ ôh, yua hơget ană plơi pla ta ñu ƀu tui ôh kơ ta. Yua anŭn tơña ră kơ mơi, mơi kiăng mơi lĕ kơ lĕ anai. Abih bang tơlơi hơdip mơnuih ta anăm sĕ sel đôč. Samơ̆ arăng tui hă, ƀôdah arăng hmư̆ ƀu hmư̆ yua mơta pô. Anŭn kâo pơhmutu sa čô ama, ama ñu lĕ đaŏ. Ană ñu hmâo đaŏ ôh. Tơdah ama ñu đaŏ lĕ ƀu ngă tui ôh. Ƀu hăt ñu hăt, ƀu pai ñu pai, lu mơta tơlơi soh sat, hiư̆m pă ñu pơtô ană ñu hmư̆. Ană ñu hmư̆. Yua anŭn tơlơi anŭn mơ̆n, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Abih bang bruă hơget ta kiăng hiăp, lĕ ta khŏm ngă hlâo. Ta ngă hiam, mơnuih ring gah ñu hmư̆ yơh, ñu tui yơh. Tơlơi pơhiăp ta lu mơnuih, ih ƀuh tơlơi hiăp. Đa hiăp tơ anai, đa hiăp tơ adih, samơ̆ abih bang bruă ƀu pô, tơlơi hiăp ƀơi, pô ƀơi mơnuih thâo hiăp. Ñu hiăp ta ñu ngă, pô anŭn arăng hmư̆. Cộng sản anai ñu huĭ biă mă, mrô sa ñu huĭ kơ ih hơget, ñu huĭ kơ ih. Tơlơi hiăp ih lĕ ngă, anŭn ñu huĭ. Tơlơi hiăp đôč anŭn. Ih ƀu ngă ñu hmâo huĭ ôh tơ či hiăp. Yua anŭn ayŏng adơi. Hơnai ih thâo cộng sản ñu huĭ quyền lực nhất kơnơ̆ng dua kơdrĕč ñu huĭ. Ñu huĭ sa kơ lĕ ih kơ mdrŏng. Mdrŏng lĕ ih dưi ngă abih bang. Kơ thâo ih ƀu dưi ŏng tah, ih ƀu dưi ngă, ih ƀu thâo ngă, kơ samơ̆ ih mdrŏng, ih hmâo prăk. Quyền lực ih. Ih ƀu dưi nao, kơ thâo ih brơi pô mơkŏn nao. Anŭn yơh. Yua anŭn ñu huĭ. Yua anŭn mơnuih tơpơngư Tây Nguyên ta hơnai lĕ. Hơdip cộng sản, cộng sản ƀu brơi ih mdrŏng ôh. Tơdah ih mdrŏng, ñu huĭ ih thâo kơ bruă lu. Ñu huĭ arăng hmư̆ hiăp ih. Tơdah ih rơgơi kơhnâo, ih thâo kơ bruă kơđi čar, ñu huĭ mă ñu wai. Hơnai ih ƀuh cộng sản hơnai, ñu wai mă ƀing pai ruă, mơ̆, ñu wai ƀing pô đaŏ mĕt wa. Ƀing mơnuih lŏn ala ñu ƀu wai ôh, yua hơget ñu wai pô đaŏ. Ih lăng pô đaŏ ñu ƀun ƀin rin ƀun tơnap tap tơ mơ̆ sai huă ñăm ƀơ̆ng kơ tlam ƀu hmâo ôh. Samơ̆ iâu lĕ Ơi Adai. Yua ñu huĭ ƀing đaŏ ih hmâo tơlơi thâo hluh. Ƀing đaŏ ih hmâo tơlơi gum gôp. Yua anŭn ñu wai yơh. Ñu mơmĭn lĕ ta pô ta lĕ ta ƀu thâo bruă hơget ôh kâo, ta đaŏ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč. Ƀu thâo bruă hơget hơget, samơ̆ ñu ƀuh laih hlâo laih tơlơi đaŏ ta anŭn. Ta lăng ta đôč đač samơ̆ ñu lăng ta yôm pơmă ñu wai. Pơ đa chủ tịch tơ mơ̆, đa đại học, đa hrăm trường anai trường adih, đa chủ tịch ñu ƀu wai ôh, ñu wai ƀing đaŏ anŭn, ƀu hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng anŭn ñu wai. Hơget lĕ ñu ƀuh laih kơ tơlơi anŭn či. Ƀing đaŏ ñu hmâo tơlơi rơgơi. Ƀing đaŏ lĕ ană čô Ơi Adai. Tơlơi bơngač. Yua anŭn ñu wai pơmă ñu huĭ. Ñu huĭ hlâo tơi hlâo kiăng tlưh tơ ñu. Yua anŭn ñu rŭng răng pơmă ră anai. Pơ ayŏng adơi ta lĕ yua hơget mơi hiăp anai ƀu hmư̆ arăng, ƀu hmư̆ kơ mơi hiăp lĕ. Mơi ngă kơ lian arăng, arăng pơtui kơ mơi. Ƀu djơ̆ arăng pơtui ôh, arăng tui mĕt wa. Mrô sa lĕ tơlơi pơhiăp ta mơ̆ng blung anŭn. Hra, sal hra anŭn. Hra ñu luč iăm sin ta ƀu ta. Mơnuih ta ră anai anŭn dŏ kơnuih. Ih hiăp lĕ ih ngă. Anŭn yơh ană ƀôn sang ñu tui yơh kơ ih. Arăng hmư̆. Tơdơi ih hiăp tŭ djơ̆, ih anăm hiăp tŭ ƀlŏr anŭn, tŭ ƀlŏr arăng hmư̆ sui thun laih. Kơ thâo ih mơnuih prŏng anai, tơlơi hiăp ih hai biă mă ih hiăp. Plơ̆ pơ anai hrơi anai ih hiăp hai, hrơi gih hiăp nanao, djơ̆ anăm ih hiăp čăm ƀă, samơ̆ tơbiă bruă ta ƀu ôh. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng hmư̆ ôh. Ta hơdip ƀơi lŏn ala anai tơ ta dưi ƀlŏr arăng sa blan, ƀôdah wơr čuh, ƀôdah sa hrơi ih dưi ƀlŏr. Anai ñu ha blan, dua blan, arăng hmư̆ dơ̆ng mơ̆ ih, hmư̆ dah. Arăng lĕ ƀlŏr yơh, arăng ƀu kiăng hmư̆ dah. Yua anŭn tơlơi hiăp ta ñu iâu, rơngiă yăm sĭn. Anŭn hơnai abih bang bruă kơ ta pơhiăp ta pơtô ană biă kơ rơkai mơ̆n. Sang anŏ ta pô. Mơ̆ tui tơlơi ôh noh, kâo nao pơ čơ kâo kiăng kơ blơi gơnam pơrơdeh kơ ŏng, ƀôdah blơi ƀañ. Samơ̆ ta nao pơ čơ ta hmâo blơi ƀañ kơ ñu ôh. Ƀôdah ta hmâo ĕp pơrơdeh kơ ñu hiư̆m pă ñu lĕ mă ƀlŏr. Tŭ tơ ih nao ta mơ̆ ih lĕ ôh noh kâo či nao blơi ƀañ hiư̆m ană biă ta lĕ. Ih ƀlŏr kâo yơh tăm dih pă ih blơi, ih hmâo blơi ôh, pơrơdeh kâo hmâo blơi ƀañ kâo, ih ƀlŏr đôč, ƀu yơh. Ană ñu ƀu tin tưởng ta ka lĕ ôh mơnuih rơngiao. Bruă kơđi čar kơ kai. Tơlơi anŭn abih bang tơla kâo pô hăng brơi thâo pơmĭn kơ lĕ ră anai. Mơneč ta lĕ, samơ̆ mơneč lĕ ih hmâo mơneč hăng phung roh ih mơneč. Samơ̆ ayŏng adơi ta lĕ hiư̆m pă ih kiăng mơneč mơ̆ hă. Mơnuih ƀôn sang ră anai, arăng hmư̆, dŏ arăng ƀuh arăng tui. Dŏ arăng ƀuh arăng ƀu tui ôh. Yua dah lu mơnuih ră anai ta dŏ ƀơi ta dŏ anai lŏn ala anai lŏn ala soh sat mơ̆n wa. Ih ƀuh rơnŭk đưm dih, lu mơnuih djai yua kơ tơlơi ƀlŏr. Lu mơnuih mơ̆ djai yua kơ tơlơi plư. Yua mă mơ̆ng tơlơi plư anai, anai arăng ƀuh abih bang, rơnŭk anai rơnŭk Yuan yua 4.0 laih. Đưm dih arăng tui, dŏ arăng hmư̆, hmư̆ mơ̆ng hiăp đôč ƀuh pô. Pơ ră anai, ƀuh pô, ƀuh rup mơ̆ng hiăp. Anai arăng tui. Hơnai dah ih hiăp ih lĕ ƀuh nao pơ lŏn čar Mi dih lŏn. Ƀu dŏ pơ Thái anai mơ̆ tơlơi rơngai, rơngai anŭn lŏn čar ta anŭn lĕ tui ta. Mrô sa pă ih nao pă ih dŏ ih ngă ih mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi met wa ah, kơ tơlơi mơi kiăng đung, tơlơi yet lê, abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hăng tơlơi trŭn bruă lĕ abih bang. Mrô sa ta kơjăp ta pô arăng huĭ. Ê ka ƀing roh cộng sản ñu huĭ. Ta mă bruă tơlơi sĭt, ƀah ta lĕ sĭt, samơ̆ anŏ ngă ta ƀu sĭt ôh. Pơmŭt tui mơi sa čô mơi anai hiăp, hmâo mơnuih pơkŏn tơ mơ̆ hiăp sĕ kơ mơi tơ mơ̆. Mơi hiăp ră anai kiăng pơmŭt tui, ta ană ƀôn sang thâo hrăm, thâo čang, thâo hrăm. Samơ̆ hmâo mơnuih mơ̆ hiăp tui mơi tơ mơ̆, gih yơh kiăng bruă. Hiư̆m pă. Arăng tui mơ̆. Tui ôh. Tơlơi kiăng ƀu kiăng yua hăng tơlơi ta pô, tơpul ta lĕ abih bang bruă yua ta ră anai lu cộng sản ñu mŭt tơma laih. Ană tring ƀôn sang brơi ta thâo krăn kơ ta ră anai hiư̆m pă ta čang ngă. Brơi ta mă wơ̆t pran jua ană ƀôn sang. Yuan pia lấy lòng tin của dân. Anŭn kah ih tui. Tơdah ih ƀu kiăng mă ôh pran jua ană ƀôn sang či ih tui ngă. Ih hmâo bằng cấp tơ ƀơi tơ mơ̆, arăng ƀu kiăng hmư̆ kơ ta ôh. Ta ngă khua, kiăng hmâo ta nơ, ta ngă sang kiăng hmâo ană biă dŏ. Anai yơh. Ta ngă kiăng pla, ta čoh hma kiăng pla mơnơ̆ng mơnuă. Pơ ngă khua, kiăng hmâo ană plơi pla yơh. Pơ ta lĕ ih kâo ƀu kiăng ană plơi pla kâo rơgơi hơčâo kâo ngă hơčâo kâo hlơi ta čuh weh. Ngă anai kơ hmâo sơdai mơ̆. Anai yơh. Đa lĕ kâo yơh thâo, đa lĕ pô dih khua ñu ta tơkơn yơh nao yơh ta pô anai rơgơi pô anai ta tui yơh ta anai. Mơ̆. Abih bang yom ană plơi pla sosial. Yuan ñu kơnang mơ̆ kơ ană ƀôn sang mơ̆n. Ñu iâu dân trụ cột anai yơh. Pơ ta anai ƀu kiăng hmư̆, ƀu kiăng mă ană plơi pla ta thâo mơ̆ ta pô, yơh pơđĭ mơ̆ ta pô, đa tiến sĩ, đa mục sư, đa đại học, đa rơgơi, lu yơh rơgơi. Samơ̆ ană ƀôn sang ƀu thâo krăn kơ ñu hlơi. Yua anai yơh tơ. Tơdah ta nao pĕ boh troh ta ƀuh mơ̆ ta lăng, ta ƀuh boh mơ̆ ta nao. Ta pol sa čô kiăng nao pĕ boh ôh, boh suai tơ kơ đe lĕ. Jrai lĕ kơ ôh. Ih ƀuh boh kơ ƀuh ih nao. Ta ƀuh boh si ih ta nao pĕ. Bruă kơđi čar ta anŭn lah. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơh lĕ, mơta kơ ană ƀôn sang abih bang bruă hăng tơlơi kiăng wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t dŏ Thái Lan, wơ̆t dŏ pă anih dŏ, pă anih nao. Brơi thâo pơñen tơlơi pơhiăp ta. Anăm hiăp ƀlŏr ôh. Ƀuh lĕ ƀuh, lĕ ta ƀuh, ta ƀuh. Bruă anai lĕ hmâo, ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh, samơ̆ hrơi mông abih bang bruă Yuan ta pô ta gum gôp ĕ. Arăng krao bruă anai. Mơ̆ng đưm mơi thâo yơh, plơi kơ ană ƀôn sang nao wơ̆t kiăng yơh bruă anai kiăng bruă tur. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ mơneč hăng cộng sản, či thâo kơ mơneč, lĕ dŏ pơdjai ană ƀôn sang lah. Anai ană ƀôn sang ta ƀuh mơ̆ng ta djơ̆ yơh ƀu djơ̆ soh ană ƀôn sang soh ta pô mĕt wa. Anŭn anai ră anai abih bang tơ bưp lĕ tơnap hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ur krao ur mơ̆, yua ană ƀôn sang thâo anai ngă khăp pơmă ih kơ lŏn ala. Mĭn hmâo kiăng bang pơ Mi, bang pơ čar Kur, bang pơ Thái. Samơ̆ tơ gơ̆ nao hmâo tơlơi truh, hmâo tơlơi rŭng gơ̆ hiư̆m pă nao, sang krư̆, tăp năng ta čăm piêng, iâu anai kiăng djru gơ̆ hiư̆m pă. Ƀu thâo krăn gơ̆ tah. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai gơ̆ glĕ sang krư̆ lĕ hiư̆m pă, kăn tŏ čuă čơmư kăn tơña lĕ mơ̆ gơ̆ hiư̆m pă. Tơ anai ră ruai kiăng anai lĕ mă bruă kơ bruă đĭ čar kơ thâo tơ mơ̆, ñu lĕ ƀu thâo kơ ƀlŏr đôč ih ƀuh yơh. Anŭn abih bang bruă ta pă tơ nao pơtô kơm sĭt ta jing pô, jing pô ƀôn lan. Bruă hmâo. Laih dơ̆ng pô ta gum gôp, ta gum gôp kơ tui ta djru kơ ană ƀôn sang. Mă djru ană ƀôn sang anŭn kah ta tui mă pran jua ană pơtring plơi pla ta. Ñu tui gưt kơ ta. Ƀu djơ̆ ôh ta ră ruai mă kâo anai kâo khua, kâo prŏng, kâo anai dih anŭn. Hiư̆m ta ngă khua kiăng wai čar Mi hă? Ta kiăng hmâo tơlơi rơngai ană ƀôn sang, tơlơi kiăng khua anŭn, ană ƀôn sang ñu ƀuh ta. Ƀu djơ̆ Mi ñu ƀuh ta ôh. Mi ñu ƀu thâo krăn ih ôh. Mi ñu ƀuh ih dŏ pơ Mi, hrăm tơlơi Mi, hiư̆m ih thâo ih tơlơi rơgơi. Samơ̆ ană plơi pla ƀu thâo ta anŭn lơi ta či wai. Ta wai lŏn Mi anŭn. Anŭn ayŏng adơi plơi pla mơ̆ng anai kâo bơni abih bang, ană tring Jrai New Free, krăp hrơi mông mơđung tơlơi yet lĕ. Tơm djơ̆ ană ƀôn sang ta kơsem lăng, tơm ƀu djơ̆ rơkâo pap ñe, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng mơ̆ng mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi yet lĕ anai. Bơni ta ƀă anih ta pap lĕ.